Tiprasa rong no mota mo khai tongma klai kha thok tongma da klai kha angmia no sairi ka kong no tini nangkhan hari je ama se ko kaham ka saimia ko pal tugui fano thangma no Kokborok no Roman script by TBC go shika ni himani no tini kheto munukja kanga ke press meet khaye Tiprasa rong ni kapalo hor sunu siri rijau kha TBS ni chairman statement mani norok nugui makhana tini ni news kok tumarogo je Kokborok no Roman script by CBS allow khaya sa TBS bo allow khaya nei sawi rika statement rika omo pura puri Tiprasa rong no thung tongma klayo Tiprasa rong no insult khaima klayo sung saimano kango TBS Kokborok no Roman script by sunyani bagi allow khairi mani yagulo Tiprasa rok amsike tongthok jaka Kokborok no Roman script by mas sunyai honoi tamani himle Tiprasa rok Kokborok no Roman script by mas sikeke borok ni spelling kaham ungnai spelling kaham ke borok mark kaham manai amoni bagini Tiprasa rong swngnai rok gdingma jorani simino Kokborok no permanently Roman script by slamnani bagi demand khale phale mani Tiprasa rong swngnai rok bo belai khe jala nangjago tamni himle Kokborok no spelling wise kaham ke word milir wi sinyani hingka kamu amo Roman script sara jeng seimaya ngi borok prai no kwbangma borok no sawo norok ni spelling ni jini kwrwi ni bagi se haikheyo nor o desh ni no kaisa script nana nangnai bidesi naimia ni samani borok hingke o ko kaisa belai khe wanchumung phayo bokhorogo chini Tiprasa ni nijini script tonghake amono hunai goda gosi jakamu chini Tiprasa rok ni script tabukbo rutugui nakheke manai baksa buksu chini Tiprasa rok ni agini nana dabura bakoto songni sunduk rogo khulogui nakheke rutugui tiklaimanu Tiprasa osai rok ni thanibo tongo haipana amono tesa karwui chini Tiprasa rok no tesa puilani thegeke phwrwngnani amo belai khe bejal ko kuthuk ungthango amo jeng Tybo ukluk ungthangnai bisi bunisai amoni bagini Roman script by slam kakai joto Tiprasa rok no tabu Roman script by no social media angthung je sa jaga phanang thung use khailelai tonglayu amoni bagi Roman script by ke saimambai jotono sungsarni joto Tiprasa tongnai rok bo sawai mambai nyai tai sungsarni koboni dopharokbo chini kokno poriwi manai amoni bagini Tiprasa rong swngnai rok tai dofani bagi samung khlai tongnai rok Kokborok no Roman script by slamnani bagi chai toklai tonglayo amo sitini haike nukjangna nango tamo humble puila ke kok ripaye ulokhai kokno tani khimmani amo pura puri insult thai klaiku amoni bagin Tiprasa rok ni thinangni bagi belai khe wana masingsa tamni himble Tiprasa rok Kokborok no jujisino Roman script by masya ngake kabang mano phelengi mano Tiprasa rok engke Tiprasa rok tolak legi thangnai Tybo tolak legi thangnai kwrwi by kwrwi no tongnai haida khlainani chaitok to khasiru Tiprasa rok no belai khewana masingsa angse Kokborok no Roman script ni bade onyo script by sinyani hingake belai khe bejal ang spelling miliri maya Roman script sara hingake hingke amsungno suti tinin video norok non bukhani Kokbo comment ni bising tike sari amsungno tinin video hambai।